Déwa Ratu Agung marasa sing jeka amat-amat. Marasa sing jeka amat-amat. Wah. Liang idep déwék lamun jani apa pisané makawin. Ori sasukat. Nyat pada nyerata ngiring minakadi sapamargan dané sugra tampil bakti. Mangda titiang tan kacagra antuk kawan dané. Sira sané mapesengan Rakriyana Patih. Nini sing ja adelin. Pinaka tabén dada ngabih. Linggih Ida sugra tabé pakulun parang bekas. Ada dini di Kediri. Aning awinan liangé sing ja adelin. Mapan Ida Sang Prabu nglarang sané kabaos Tri Paramarata asih punia kelawan. Wikan Ida ngalap kapitresnan I Panjak ngawinang dadi akeca masih. Baktin I Panjak kapining linggih Ida Sang Prabu akeca masih kapining dané Rakriyana Patih. Nih, nih, Cuak, nah, sing siap. Mara pesu mapinton. Wah, itu laki ya. Neh, sing kena, kena, kena. Cak, cak, cak. Cuak. Cuak, cuak. Tepuk tangan buat Sekan Gong. Sekan Gong John, ya. Coba. Ben, pok soal. Belum udah. Baik. Hei, satu seperguruan. Aliran. Cuk, cuk. Cuk. Bang gitu. Bang semangat. Bang macihna bakti kapining linggih Ida Betara. Mapan Ida Betara. 5.000. Belum ada apa-apa. Kok kamu bisa-bisa gitu kamu? Yén gua ada apa-apa, Sun, baru nak, Sun. Cuak! Cuak, cuak! Tepuk tangan, buat Sekan Gong, buat semangat. Wow. Semeton krama banjar sané bakti ring linggih Ida Betara Betari pamekas dini di Pura Dalem Abian Pasé. Iring titiang atur ngayah ngecak. Seken bakti kén Ida Betara Pasé. Ya onyangan, semangat. Cuak! Wah! Ulun. Wih, tapi sing ngéngkén. Demen ati maan ngatur ngayah. Pamekas dini di Pura Dalem Abian Pasé. Woi. Ngalih Pura Dalemé paling tiang di jalan. Ada anak bajang katakon ngaéng saklek pasautné. "Gék, Gék, dija nika wénten nak ngodal, Gék?" kéto. Masaut nak bajang to, "Di pura, Pak." Wah. Racun. Begitu buin, titiang benang melot, ada ibu-ibu katakon bené, mara ya nyak ngurin asané. "Bu, Bu, dija nika Pura Dalem Abian Basé, Bu?" "Nika, nika, Gus, benang kelod. Di péngkolné lurus," kéto. Dija ada unduk péngkolné lurus. Yo, nyak magaé, dah bekapduk, dah. Walau sing kéngkén, wah, Déwa Ratu. Neked lantas titiang driki, kondén manegak cita suba teka PKK. Ada ngaba jaja, ada ngaba kopi, ada ngaba nasi, sepa anu mabalih teka ben becik jemak onyang. Kondén maniup jemak. Duh, ngawinang demen ati. Sing ada mula gumi luih kén gumi Abian Basé. Ya dongdok di wantelengné mentik punyan gedang. Amat luih gumi. Penontonné penonton sakti-sakti makejang iki. Yén sing kéto, bani negak di aspal. Ada motor lewat, mudah-mudahan pun stop sign sing. Kéto ya nak bakti ka Ida Betara. Né nyihnang ajak makejang bakti kapining linggih Ida Betara Betari sané malinggih ring ajeng. Yén suba iraga bakti kapining Ida Betara, kéto. Ida Betara bakal suéca kapining kokodané. Asing tindakan, asing laksana, asing gawé. Makejang bakal madan sira kéto kalian. Bun. Karatala adin beliné cai karya. Cihnang baktin cainé. Sing dadi nyeneng cai bakal tuna siaga ngiring adi sapamargan dadi Rakriyana Patih. Pesuun beli mamunyi. Pesuang iban ci imeles makenang no. Tiba. Pitung penalek. Dadak asih mamunyi. Karya cang bacang ngigel di balé dauh. Kemudian ci magenah ngigel di balé dauh. Cara balé dauh to. Né balé dauh. To balé dagin. Né mabalih di balé dagin. Né ngigel di balé dauh. Wéh. Ah, berak kata cang di balé dauh. Semetoné pedangkiak betén. Di ambén balé daginé ngoyong. Balé daginé apa bahasa halusné? Balé dagin. Ah. Balé. Sing, balé daginé apa bahasa halusné yén di puri? Balé dagin. Ah. Balé dagin. Betul. Bos dawang semanggén. Semanggén gitu. Kata semanggén itu. So itu besik. Ada. Semanggén. Sema anggén. Sema anggén. Semanggén, sema anggén. Pinan yén beli mati, dadi anggon sema balé daginé, sawiréh ditu beli pules buin pidan. Oh, gitu maksud ci. Ya iyalah. Yén balé dauh, eh? Yén balé dauh ditu tongos tak makruna. Mawinan papat liun balé, eh. Balé daja, balé dagin, balé dauh, balé lon, paon. Ah, cang ramang balé dengan tiang. Inyo, Minab ya mangun jiwa ri Sang Sida nyolong rasi. Né gén linggah kalah sing nganggo, sing nganggo pesan. Wayang orangnya. Aduh, aduh, suwun. Nih. Oh, benar. Wut, mundur. Jiwa ngalih angsal penyut, bangkiang sekan gong, duplet gitu. Uyang-uyangan nasib. Ning awinan ci uyang-uyangan, eh? Né mara nak soléh ngaé panggung. Soléh kéngkén maksud ci? Ada yang ngaé panggung cara kalang tajen. Wih, melingak. Né madan luung. Oh. Kreativitas pemuda tinggi, mapan Ida Betara bakal tedun, ngawinang gaénang deklarasi mewah kéné. Apa? Deklarasi mewah. Dekorasi. Oh, dekorasi apa maksud beli? Deklarasi kadén apa? Deklarasi. Itu dua pemuda. Lajin mau ngomong, kurang dekorasi, deklarasi, deklarasi apa kakénan? Nah, boleh bedik aéng ben ci nglampet. Boleh nekel misi nyekah né ya. Misi damar kurung. Cang marep ramang, ci. Né bes real. To nak kreasi ada. Bo tawang cang kreasi. Ngaé damar kurung medal Ida Betara, coba pikir, coba. Dija ada belah kéto. Yén cara cang, cang sing bani melih sakéwala keliru. Ada nagin iya sing. Bo tawang. Taro ya patuh. To kéto real né iya sing nyén nang ada di iya sing liwat nah kaja. Wih, bina nak nyekah ditu dah. Sing kéto lah kan. Lah bodoh coba genep ramang ci. Cang éran né, né bo liwat kreatif né nyama-nyama. Genep né. Wih, pidan ya suud modak né Betara né sesuud né. Wih. Awinan sida ajum, dini gumi seni. Dini bo tawang. Sing cara gumin, sing adang prémbon. Apa? Langsé gantut. Isi baku pipin tetelu. Lampu buram sing gendeng apa pragina. To luwung. Tok nggih. To luwung dini nangai, Pak. Ya nénénang lén méwah. Méwah. Dija ngalih punyan gedang layu kéto. Dija beli mantu beneh nam tunian masang punyan gedang, né mirip pedipi pasang punyan gedang mirip. Itu kéto layu né to. Itu genep-genep lapang. Iya. Eh, melindar malu melindar. Bang Dawa beli semangat dadi pragina. Harus dikalang luwung ke kéné Déwa Ratu. Dija beli ngalih saé. Dini betongos raga nyinang bakti kan sida. Cek linar iba di idup bener melindar bang telu pindah bangka bang telu beli linar ngap. Maksud ci kéngkén to? Jeh. Nak melindar makejang aja melindar di idup melindar pindah mati melindar. Oh, di idup melindar malu ping telu. Oh. Bin pidan mati ping telu masih melindar. Oh. Sangkal pabedikang kangguang pulas jani. Bedik pulas kéngkén to? Kejap kangguang pulas. Cara nak tua pidan tua to. Kéngkén. Jam 1 mara ya pules. Jam 2 ya mara pules, pang bedik ya pules, pingan di pules ya cepok pang sing ya bangun bin. Inar ya di pembat né nu nengil. Inar ya di pembat né pedajon nu masih nengil. Oh, to nak lemo bangka to kéngkén. Sakal jani kejap-kejap kangguang pules. Sing beli kéto pules, pules ling jam 8, jam 3 soré malu bangun. Bang puas, idup acepok apa lamang. Binan pules beli lantasan kepupung beli bangun di dalam di pembat né. Pas sing kéto. Pada makejang ajak, makejang ajak ngambil to. Bener. Pekidah melindar beno melén. Pekidah melindar melén kéngkén to. Yang beno ngalih kesukaan sekala. Yang ngalih né madan kesukaan sekala. Pekidah ké uling kangin ngelodang, to madan Murwa Daksina. Uling kangin ngelodang. Oh. To madan Murwa Daksina, mawinan yén beno ngalih kesukaan sekala, yén nuju odalan di pura, mawinan Ida Betara katurang Murwa Daksina. To né madan ngalih kesukaan ning sekala. Sekala, yén ngalih kesukaan ning sekala, pekidah ké uling kangin ngajanang, to madan Ngutarayana. Nu, daging lontar Bisma Parwa. Oh, ngawinang yén nak mati to, to, nang. Ngangin ngajanang. Oh, kébot laku. Oh. Aduh, sengkala to. Engké to. Berarti beli ngajak cai tunian melindar kébot, berarti sing ngalih mati adané né. Oh, to ngalih mati. Oh, pang buung jani mati. Kéngkén carané? Kéngkola. Bating. Oh, Daksina. Wah, jé dos sing nyandang nyebet kéto mapan jalan mati sing kena, ban. Mapan sing kena ban jalan mati to. Sing tawang jalan mati ya. Saget bin mani beli ngalih, saget bin puan beli ngalih, sing kena ban. Mapan to rahasia Tuhan. Wih. Mapan enem liun rahasiané sing tampi kén logika manusa, cén to. Ada nenem rahasia Tuhan itu. Apa? Apa adané itu? Sad Anu Darsana. Wih. Ané madan Sad Anu Darsana. Sad itu nenem. Anu itu rahasia né sing tepuk, né sing kena penepasan. Darsana itu logika. Ada rahasiané nenem né sing tampi kayang jani kén logika cén kéto. Apa kéto? Jatma mertiu. Jatma mertiu. Jara wiadi. Jara wiadi. Duka dosa. Wih. Ané madan jatma mertiu itu. Asal ada nak lekad, pasti ada nak mati. Binang kadén ya lekad. Di apa kadén ya kelekad? Matiné kéto masih. Sing kena pun ngambung angkihan awinan sing nyidang nengetang mati. Né nyidang nengetang apa? Né nyidang nengetang itu apa? Adané nengetang. Jani beli ngelah adan luung, ben 50 tiban nu ada nyatuang adan beli, pitui beli mati. Wih. Oh, oh kéto. Sebadak idup pasti misi mati, kéwala sing tawang lekad ya buin tidak. Sing tawang mati ya di kali apa ya kal mati. Yén jani lekad anak aluh. Engkén? Tinggal ngalih kléner bénan dot lekad. Ada. Aliang bancing kléner dot lekad tanggal kuda, tanggal 2 aso. Tuh. Jeg tanggal 2 aso tués basang lekad boya. Tuh adané bener mawuh bencana Ida Betara mawin sing kena menali gumi. Jadi gumi suba kali kena yang lekad yang panah di tanggal 17 Agustus, jeg tudag ke basang. Sing pesu uling di prana, betudag adané to, to sing lekad adané to, mancit adané to. Awit sing dadi bener mapas kodrat Tuhan. To ning ranang gumi sumingkin wayah, gumi ampah, gumi campah, to beyo. Oh, kéto, Tut. To madan jara wiadi. Jara. Jatma mertiu. Jara wiadi. Jara wiadi itu. Lekad. Nah. Dup, mati, lekad. Ngantosin kelih, kelih ngantosin tua, tua ngantosin mati. Ring kang kayuanan manggeh ing genti anu dening kararian kayuanan manggeh tua genti nira juga. Oh, serem kéto bungut. Paran to dan semua tan lé dan ngungsi pada itu. Sing ada, sing nak lekad terus cenik ya. Pasti ya kal kelih. Lih malu suud kelih tua, suud tua bo abene ken Sang Hyang Kala Mertiu, bo ken maben mati bo jemah. Ada nak lekad cenik ken terus sing nyak ngeden-ngedenan. Nyén to? Upin Ipin. Aduh. Dosa itu. Apa lane pegawean beli pidan mawen beli tamian jani. Seluwung-luwung perah beli, seluwung-luwung tingkah beli, sakewala beli nu nepuk madan pegewah. To dosa ane suba liwat lanang. Mawen sing kena penepas. Jelek ja bikasne dak sugih. Jelek ja bikasne jegeg mangkurane. Kengken kaden lan pekaden ini suba liwat. Karma makada. Nah, wih, to sing ada. Boyong ne malu. Kengken? Yen keto dueg cing orta, keto dueg cing nutur. Man, man, man. Tunian setonden bakal ngatur ngayah main, nah apa sujatine kerah cing ajak kurenan cing ya? Nyen? Cai setonden mai to nak ngudiang cai miaga. Cang nak sing miaga. Men engken? Cang nak magocoh. Apa binan magocoh kelawan yang miagane? Binan mati. Lah kotok endi ya. Cak sing kén babenah kén kurenan engken. Sing kén babenah engken? Ada cak pragat kanggo kitane. Tidak cang, tidak cang rumah. Wajah jani cinta apa mau bagi? Coba. Meh. Tuh, bogéné beli kéto nya tinggal pulas engkén ibu itu apa? Tok, tok, tengah sih. Beli udah nyemak gaé kéto. Ini dia ada pesen beli dia. Nep apa? Nah, kéngkén sudah tinung nyan tuh, ah. Orang, orang cang sing jén babenah kén kurenan. Ah, jeg dipelih tongos, cek perintah apa jebok kén kurenan. Ora perintah ya paling sing ecé-ecé perintahné to. Engkén bet yo. Wah, ben beli ujan bales beli duduk cek cawat cang. Adi cang tundén duduk cawat to nglanang cang berangti, deh sangke kurenan cang. Wih. Cek kal bat-bat cang bancang muni. Engkén bet ci. Hei, nyi jelema luwa bebangkan nyi kéto. Jadi kéto. Nyi judi jejang nyi hormat nyi kerja. Dadi kurenan cawet iki tundén cang duk. Sing nyak ci jelema bebangkan ini. Sing san menghargai laki-laki. Cang dadi kepala keluarga, cang perintah nyebit sekatok, orin cang duduk cawet di mana ada ujan kayak gitu. Pusing dah cai nyak. Sing nyak cang. Apa kerana cang sing nyak? Apa ngawin gitu? Nak sing saluk nén kan ya. Wih. Di subane lantas saluk. Ah, apa orang bersaluk kan ya, jak dia ni liman cang jak seret gitu tuh. Dia ni yang les lano liman cang. Tuh mawe ni penting ni lano tu yang suba saluk kan lemo luung dadi ilang kotor ya. Mapan suba kelebur dening sariraning manusa. Oke. Tuh. Bah, beli contoh aja nih. Apa buin? Kén bedaning baru tekéning suci ya. Suba jelas luung baru kéngkén gitu. Api ya baru, tondén karuan ya suci. Sing kena ban. Bah, beli contoh. Apa tuh? Jani beli meli udeng baru. Nah. Sangketeng di balé pukul di Pura Dalem. Men? Karena sing saluk ni, Nén. Aja. Jeg mecaru gedé désané ngantung kain di dhuwur tuh. Apa keranané to dadi Apa ngawinang kéto? Ulian sing saluk ke lemon, Nén. Orang mungkin dakin udeng beli, yén suba saluk beli, jeg menik beli ke balé kulkul, sing ada nak nunggu. Mapan besaluk kelebur dening sariraning manusa. Ben besik bang cang beli contoh. Apa ben to? Beli tén ke supermarket. Itu kujang sing. Mau gantung sioté beduur, kungkungé beduur, baru-baru. Menggantung di duur, oréné beli masulep beténé bohong kenah dia. Sing beli nyak tampu beli to. Apa ngawin ke sing nyak? Apa ngawin nang to? Suwireh sing saluk nang ke jelema, eh. Bo saluk lantasan. Bo saluk ke dia. Menek ke duur lip nengeng matan beli kéné bedet. Kéto-kéto kena. Kalau cang kurenan cang to, to ngranang cang, to ngranang cang berarti kurenan apa di lén kéto. Nggih. Cinta aja mau membagi ya, yo. Membagi itu kéngkén. Ah, ora. Entan lu cang alih yo. Mungkin ja kéweh né. Jak kema. Mapan cinta aja besik kéngkén yo. Oké, to. Oh, bo cang ngelah panak. Bo lantas cing ngelah panak. Mau bagi cinta aja. Kén yo atengo. Kén panak tengo. Tengo lebih. Oké, to. Oh. Apa krana kéto? Apa ngawinang kéto? Jani yén panak ca luas, panak ca melali, kéto kauk cang yo. Maining suud melali. Oh, kauk ci panak ci, orang ci. Kéto bedané jak kurenan. Kauk cang yo maining suud melali, suud bermain. Main. Puk, puk. Men yén kurenan cing, cén? Ah, yén kurenan cang, bo pules-pules bangun cang. Ajak ci udiang. Jak cang bermain. Ah. Gila kodok. Yén panak cang keles lanané. Les lanan panak. Benik ya. Cang lanan. Nah, mula kéto raga dadi nak tua. Yo sayang cang lebih kén panak. Aja. Yén kurenan cang. Men kurenan cing. Buat tegak-tegak lanané di duur keles cang suud. Wah. Men tu bagi, bagi. Itu ketua ibu. Né cang kéweh cang ajak kurenan cang tuh. Nuju nak ka pura nang nyuwun banten. Ya panggul gisi. Limané ngisi kepet cang nyuwun banten ka pura. Amat perintah ya tuh. Orang. Oh, nak kalau ngatur ngayah. Orang nuju ada odal di pura. Nak odal tugasné jam 6 das lemah, eh. Nak ngatur di odal. Wih, kal yang ngayah rejang renteng. Wih, Déwa Ratu jam 3 das lemah, eh, pengalih sablon. Salon. Ah, salon. Kal mapayas, eh. Wih, aduh. Kurenan cang asal boman kal ngayah di pura jak semangat. Semangat kalau ngatur ngayah. Wéh, sing nyandang raos sing ben to. Oh. Semangat, wéh. Jak borang, jak ngapaleng gamelan rejang renteng, jak ces bleng. Ces bleng. Adah, jak dija-dija begamel bungutné. Di tukadé manting menggamel bungutné. Engkén bejo. Nah, ne no, ne no, ne no, no, ne no, ne ne no, kati wék bong bajun cang. Tungkul, tungkul menggamel bungutné. Kéto semangat. Payas, payas kan. Hui. Payas. Masugi kén malu ke WC. Man. Bola sing kéto payasné kén saloné. Wih. Woi, masanggul di muka, masanggul dori, masanggul. Dija ada nak masanggul di muka? Di muka masanggul masih. Udah di muka masanggul. Udah, kuda-kuda jauh, di muka. Di muka sing sanggul dah. Oh, sanggul di muka. Woi, mapayas makengkeng secara tapel dadang jeneng nih. Batis ngeslem tiang, muané putih atuh. Oh, bo lantas sing jam 4 suud mapayas. Suud mapayas. Bin pules. Undang suud mapayas, pules bin. Ya, macané kengkeng. Bo pules ya, jam 5 bangun. Wih, nyaluk baju putih, nyaluk kamen kuning, natat maman céléng. Kéto dua nak lu ngatur waktu pang ci nawang. Oh. Dua gedane kurenan. Dija ngalih kurenan kéto. Yang jelék kéto jenengné. Cang mula jelap ngalih kurenan pang jelék-jelék jenengné. Jadi kéto. Itu pesing kéweh. Beli ngalih kurenan tiga aku pesu beli sing bang. Kudu yang satpam ngongkon nyaga, satpam leles. Pancen kéto-kéto ramah. Ngomong sing rumah dong beneh. Adén né malu-malu alih. Dong mana kena beneh. Kita jalan. Wah, ibu sing dadi punya ngomong kéto. Né jani sing pamekas, Tut. Ada dini tiga. Giri Raja. Ngiring dadi sapamargan dané Rakriyana Patih. Wih, suba kawawa kalokah di sajebag jagat Kediri Raja, buat kawikanan dané ngabé. Sang Prabu. Mawinan sing ada, nyeneng nyamin pada. Kéwala ada pikobet. Kéto. Né Ida Sang Prabu sing nak suba nyalan panglamar to. Wih. Nyén kelamé lagi Ida. Kéné apa téh? Pang da sangkaning cai kalawaning beli red kawibawan dané. Lan dané tunasang dané tangkilan, Tut. Hop. Tangkilan, tangkilan. Tangkilan itu 24. Maksud sih? Nyakelan sing enam. Men? Jadi petangkilan sing 24 kan. Maksud sih kéné? Petangkilan. Tangkil tapi ning dané. Kéto, nah, betul mamunyi, nah, mapetel sing kena apa, nah. Tangkil. Matur cai. Oh, inggih. Sing dadi nyeneng cai bakal tuna siaga, mapan dané Rakriyana Patih bakal medal. Ci nak ulian to. Yéh, matakeh kéngkén. Yén awak matakeh, pala benéng, batis malpal. Oh. Jit té ketua. Jit té ketuanya itu cara kuluk ujung plastik, cara. Oh, inggih. Gusti. Wéh. Gusti. Dah, kuping beli lengah. Gusti, do ci mai ngaba munyi Sukawati ya. Gusti, Gusti, meli pecel lélé, pecel lalai, itu bungut ci. Oh, iya. Yén di Bangli ci belung, Tut. Yén di Bangli mapulung bibihna. Oh, bentar. Oh, pamabuah semagane, oh. Mémén cine jumah, oh. Orang di bit yang meli mi itu mio tiang, Pak. Bu, Bu, meli mi, Bu, tapi mio tuh. Tangkil, Tut. Oh, inggih. Ratu Gusti Patih. Lurus medal, lurus medal Ratu Gusti Patih. Melang tegak. Ih, sada kalanira.